Halo, apa kabar sahabat sehat? Semoga kita selalu sehat dimanapun kita berada. Karena dengan kita sehat, kita dapat melakukan aktivitas sehari-hari kita dengan penuh semangat dan luar biasa. Masih bersama Box Obat Channel yang akan membahas dan mengulas tentang obat-obatan. Pada video kali ini saya akan membahas tentang obat batuk dan flu untuk anak di atas usia 2 tahun. Dan langsung saja kita bahas OBH Kombi Anak. Obat ini mengandung sukus liquid, amonium klorid, paracetamol, pseudoephedrine HCl, dan chlorpheniramine maleat. Yang dimana sukus liquid adalah sediaan gelenik dari Redix liquid. Sediaan ini merupakan salah satu komponen obat batuk hitam yang berwarna hitam kecoklatan dan bersifat larut dalam air. Obat ini mempunyai efek sebagai ekspektoran. Amonium klorid adalah senyawa organik yang banyak digunakan sebagai agen ekspektoran dalam obat batuk. Efek ekspektoran ini terjadi dengan cara mengiritasi mukosa bronkial yang mempermudah mengeluarkan dahak. Namun karena sifatnya obat ini adalah mengiritasi lambung, maka dapat menyebabkan mual dan muntah. Paracetamol merupakan obat analgesik dan antipiretik yang banyak dipakai untuk meredakan sakit kepala ringan, akut, serta demam. Pseudoephedrine HCl merupakan obat untuk mengatasi gejala hidung tersumbat yang disebabkan oleh batuk, pilek, sinusitis, atau alergi. Obat ini bekerja dengan cara mengurangi pembengkakan pembuluh darah di rongga hidung. Chlorpheniramine maleat merupakan obat untuk meredakan gejala alergi yang bisa dipacu oleh makanan, obat-obatan, gigitan serangga, dan paparan debu. Chlorpheniramine maleat bekerja dengan cara menghambat kerja histamin, yaitu senyawa yang bisa menyebabkan munculnya gejala alergi saat seseorang terpapar zat atau bahan pemicu alergi. Komposisi obat ini tiap 5 ml sirup mengandung sukus liquid 100 mg, paracetamol 120 mg, amonium klorid 50 mg, pseudoephedrine HCl 7,5 mg, dan chlorpheniramine maleat 1 mg. Aturan pakai: umur 2 sampai dengan 5 tahun sehari 3 kali 5 ml, umur 6 tahun sampai dengan 12 tahun sehari 3 kali 10 ml. Cara kerja obat: bekerja sebagai ekspektoran, membantu mengeluarkan dahak, antihistamin mengurangi gejala alergi, analgesik antipiretik menurunkan panas, demam, dan meredakan sakit kepala, dan dekongestan hidung melonggarkan saluran pernapasan. Indikasi: untuk meredakan batuk yang disertai gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan bersin-bersin. Kontraindikasi: penderita dengan gangguan jantung, diabetes mellitus, gangguan fungsi hati yang berat, dan hipersensitif terhadap komponen obat ini. Tidak boleh diberikan pada penderita yang peka terhadap obat simptomatik lain, misalnya phenylephrine, ephedrine, phenylpropanolamin, penderita tekanan darah tinggi berat, dan menjabat terapi obat antidepresan tipe penghambat monoamin oksidasi. Tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita dengan berat badan berlebih, overweight, atau penderita usia lanjut. Bila dalam 3 hari gejala-gejala flu tidak berkurang, sehingga segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika terjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Peringatan dan perhatian: hati-hati penggunaan pada penderita dengan gangguan fungsi hati dan ginjal, glukoma, hipertrofi prostat, hipertiroid, dan retensi urin. Tidak dianjurkan digunakan pada anak usia di bawah 2 tahun, wanita hamil, dan menyusui, kecuali atas petunjuk dokter. Hati-hati penggunaan bersamaan dengan obat-obat lain yang menekan susunan saraf pusat. Selama minum obat ini tidak boleh mengendarai kendaraan bermotor atau menjalankan mesin. Penggunaan pada penderita yang mengonsumsi alkohol dapat meningkatkan risiko kerusakan fungsi hati. Obat, penggunaan bersamaan antidepresan tipe penghambat monoamin oksidasi
dapat meningkatkan krisis hipertensi. Krisis hipertensi merupakan kondisi di mana tekanan darah mencapai 180/120. Efek samping, mengantuk, gangguan pencernaan, insomnia, gelisah, eksitasi, tremor, takikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, retensi urin, penggunaan dosis besar dan jangka panjang dapat menyebabkan kerusakan fungsi hati. Cara penyimpanan, simpan di bawah suhu 30 derajat Celcius, konsumsi dalam waktu 90 hari setelah dibuka. Hindarkan dari paparan cahaya matahari dan jauhkan dari jangkauan anak-anak. Obat ini diproduksi oleh PT Kompipar, Bandung Barat, Indonesia. Mari langsung saja ya, kita lihat di dalamnya terdapat apa saja. Nah, bentuk kemasannya seperti ini ya, kotak seperti ini, kardus kotak kecil seperti ini. Nah, di depannya ini terdapat informasi tentang kandungan obat ini. Dan di sampingnya juga terdapat informasi tentang komposisi, aturan pakai, dan cara penyimpanan. Dan di sampingnya lagi juga terdapat informasi tentang cara kerja obat, indikasi, kontraindikasi, peringatan dan perhatian, interaksi obat, dan efek samping. Mari kita buka di dalamnya. Seperti ini ya, bentuk sediaannya adalah sirup seperti ini. Di dalamnya tidak terdapat buku panduan, hanya terdapat obat saja. Bentuk kemasannya terbuat dari plastik dan terdapat gelas takar seperti ini. Obat ini terdiri dari 4 varian ya, varian rasa. Ada rasa jeruk, rasa apel, rasa madu, dan rasa stroberi. Obat ini dibanderol dengan harga kurang lebih sekitar 16.000 sampai dengan 20.000. Demikian ulasan dari saya. Jika ada kurang lebihnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya, dan jangan lupa sebelum membeli obat, cek dulu ya expired date-nya agar aman untuk digunakan. Terima kasih atas perhatiannya, sampai jumpa di video-video berikutnya. Semoga bermanfaat dan salam sehat untuk semuanya.